Łania, Myśliwy i Wielki Jeleń Dawno temu żył w sercu lasu Wielki Jeleń. Przywódca stada. Jego żoną była piękna Łania o oczach tak ciemnych jak leśne stawy. Jeleń i Łania żyli razem w miłości i szacunku. Pewnego razu do lasu wybrał się Myśliwy. I zastawił sidła na jednej z jelenich ścieżek. Później szedł tą ścieżką wielki jeleń, prowadząc swe stado. I wpadł w pułapkę. Sidła zacisnęły się mocno tuż powyżej kopyta. Jeleń próbował wyciągnąć nogę i uwolnić się, ale pętla z drutu zaciskała się coraz bardziej. Im bardziej się szarpał, tym głębiej drut wchodził w ciało, aż przeciął nogę do kości a wtedy wielki jeleń z rykiem zwalił się na piach. Słysząc krzyk przerażenia, stado cofnęło się i rozpieszkło. Lecz żona jelenia pomyślała, mój mąż jest w niebezpieczeństwie i pomknęła ku niemu. Wielki jeleń leżał oto na ziemi i ciężko oddychał, próbując się podnieść i uwolnić zakrwawioną nogę z drucianej pętli. Wstań, mój panie, zawołała łania. Wytęż całą swą wielką siłę. Rozerwij drut, zanim tu przyjdzie myśliwy. To się na nic nie zda, jęknął jeleń. Jestem za słaby. Uciekaj stąd, biegnij na wolność. Nie, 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 nie opuszczę cię, odpowiedziała. Znajdę sposób, aby cię uratować. Polizała jelenia po twarzy i stanęła nad nim, osłaniając go. Wkrótce dał się słyszeć trzask gałęzi i odgłos kroków myśliwego przedzierającego się przez krzaki. Szczęk dzidy uderzającej o kamienie brzmiał w uszach przestraszonej łani jak świst przeszywającego na wskroś wiatru zwiastującego koniec świata. Do jej nozdrzy doleciał zapach śmierci i zaschniętej krwi. — Uciekaj! — krzyknął jeleń, bo zobaczycie myśliwy. Ale łania pokręciła jedynie swą szlachetną głową. Stała z szeroko otwartymi oczyma, drżąc na całym ciele. Nie opuszczę cię, powiedziała. Kroki myśliwego słychać było coraz bliżej. Już gwałtownie zakołysały się gałęzie liściastych krzewów, które rosły wzdłuż ścieżki. Potem ugięły się, trzasnęły i złamały. Nagle z krzaków wyszedł myśliwy, ubrany w starą, podniszczoną kurtkę z kozłowej skóry, trzymając w rękach krótką, ostro zakończoną dzidę. Co to? wykrzyknął dwa jelenie w jednej pułapce? Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem. Łania podniosła się. I odważnie podeszła do myśliwego. O człowieku, który rozlewasz krew i przynosisz śmierć, odezwała się do niego. Nie złapałam się w twoją bezlitosną pułapkę. Jestem tu z własnej woli. W sidła wpadł mój mąż, przywódca stada. Pozwól mu odejść wolno, a w zamian zatrzymaj mnie. Jeśli on umrze, ucierpi na tym całe stado. Myśliwy był zdumiony. Wodził wzrokiem od łani do bezbronnego jelenia. A po chwili wyraz jego twarzy złagodniał. Wbił dzidę w ziemię. Pani, Twoje słowa wzruszyły mnie, powiedział. Nigdy jeszcze nie uwolniłem żadnego zwierzęcia z sideł. Ale dzisiaj pozwalam odejść Tobie i Twojemu mężowi. Jestem myśliwym, to prawda, ale jestem również człowiekiem i mam możliwość wyboru. Daruję Wam życie. Zostawiając dzidę wbitą w ziemię, podszedł do jelenia i z grubiałymi rękami rozsunął pętle. Stań, wielki jeleniu, i odejdź wolno wraz ze swą małżonką. To ona ocaliła dzisiaj ciebie i siebie. Wielki jeleń z trudem stanął na nogach. Opierając się na smukłym ramieniu łani, odparł. Przyjacielu, cnota jest bezcennym klejnotem. Tak człowiek, jak i zwierzę, tylko do niej mogą się odwołać, gdy zagraża im niebezpieczeństwo. Dokonałeś dzisiaj szlachetnego czynu. Chciałbym ci się odwdzięczyć. Wbił poroże w ziemię i wygrzebał z niej bezcenny klejnot. Weź ten klejnot, rzekł do myśliwego. Niech zapewni ci wolne życie, abyś już nigdy nie musiał zabijać i żył ze swą rodziną w pokoju. Potem wielki jeleń odwrócił się i utykając odszedł w głąb lasu z dzielną łanią u boku. Myśliwy odprowadził ich wzrokiem. Pozostał sam otoczony ogromnymi drzewami, wśród szumu liści drżących na wietrze. Wokoło rozlegał się swobodny śpiew ptaków, a w ręku myśliwego lśnił klejnot, wart rzeczywiście fortunę.